Mga tugang, kamutabi na nagdadangog ngunyan na mga senior citizen, lalo na sa taga Legazpi. Baka po, dahil pa kamo nakarehistro o nakarehistro na kamo para po sa COVID registry o sa tuya na COVID registry. O baka, interesado kamo na magpabakuna. Puon ngunyan pong aldaw. Uni po, mga tugang, nasa linya si dating City Councilor Chito Baldo. Siya po ang focal person sa sinabi ng grupo, pero dahil ko man po pigataram na siya ang focal person kan mga senior citizen. Nasugo lang po ini kan sa tuyang alkalde. Councilor Chito Baldo, maray na agatabi. Welcome sa DCGB. Good morning, Tabi. VP Henry. Yes, sir. Gusto ko lang pong mahagad sa imong informasyon mo na initial tabi kagawad Chito tungkol sa gigibuhon tang vaccination program na ngunya na aldaw mapuon kita sa mga mall sa satuyang syudad tabi. Pili po matawan mo nga kami brief information about po sa bagay na ini. Yo Tabi, VP Henry. Good morning sa gabos na nagihinanyog kang programang Morning Hirit. VP Henry. Salamat nun Tabi sa DCGB na natawag kita ng oportunidad na makaulay ang publiko sa siring kanyang espuersos ka sa tuyang lokal na gobyerno sa pangingiro Tabi ni Mayor Noel Rosal. Sa ngunyan Tabi, mapuuna kita kang pagbakuna. Pupuunan tatabi iniong pagbakuna sa malls. Primerong aldaw ngunya na kung sain sa suporta kang private hospitals. Opo. Siyudad kang Legazpi, siyempre ang lokal na gobyerno, ang mga malls, ang DOH. Hilingon tatabi na makarani kita sa mga tao tungkol sa pagbakuna. Opo. Tulong tabing malls ang venue ta sa ngunyan aldaw. SM, ang Pacific Mall, ang LCC. Ngunyan, iniutabi na kulang oportunidad dahil bawat mall ang allocated po sa tuya 120 na senior citizens na mabakunahan. Yes. Sa ngunyan tabi, nangangalas ako more than halfway pa sa nakita. Sayang tabi VP Henry kang sa tuyang mga bakuna. Iniutabi VP Henry kay po talaga niyong patarbangan. Dahil lang sa tuyang pigamawot ang herd immunity, pangaling makabalik na kita sa normalcy. Kung di kita makabalik sa normalcy, parehas sabi, gamos kita digdi o may kadipisilan manggiraray. Yes, opo. Ulitin ko lang tabi, Councilor Chito, SMCT, LCC Main, and then, ano po sa Saro? Pacific Mall. Pacific Mall. Sa SMCT tabi, VP Henry, opo. dumang kita sa lobby kang theaters. Sa lobby, sarado kan theaters. Sarado ang mga sinihan. Iyo, duman sa lobby. Mahiwas man ang ganito Sa lobby. Yes, sa LCC po, sa nang venue boda sa Pacific Mall? Sa LCC tabi, duman sa activity center sa third floor. Okay. Sa Pacific Mall naman tabi, sa second floor, duman sa may atubangan kang food court. Opo, okay. Sisay Yan, po ang... yan tabi ang mga... Yes po. Sisay po ang priority na babakunahan mo niyan tabi, Councilor Chito? Ini o dedicated to tabi ini ang pagbakuna sa mga mall sa mga senior citizens. Opo. Aram tabaga tabi VP Henry. We have something like 18,000 kuna sala. Yeah. Members kang OSCA kang senior citizen. Opo. Pero tabi ang nagrehistro lang tabi ko nag-2,000. Meaning to say, medyo kepuhan taning effort from the organization, lalong-lalo na tabi ini ang mga BASCA. Opo. Ini ang mga barangay Senior Citizens Association na sa pag-meeting ninda, medyo i-push man tabi ninda o ipasabot ninda sa tuyang kapwa. Sa muya pala, na kapwa senior citizens. Ang importansya tabi, VP Henry, ang importansya tabi kang pagbakuna. Yan tabi, ang bakusan na tabi yan concerning ning salud. Concern tabi yan ng ekonomiya. Kung magpasiring ka tabi dyan sa Legazpi, talagang ako tabi na napapaluha sa mga kumpanya, sa mga negosyo, establishments, na kaipuhan magsada dahil maluyaw ng sa tuyang
ekonomiya. Yes, totoo yan. Oo. Okay. Pero po ang target na babakunahan, tama tabi, Councilor Jun, na pagkadangog ko sa inyo, 120 per area. Tama ba, tabi? Venue per mall. Per mall. 120 per Yes, mall. tabi, VP Okay. Henry. So, 120 po na Opo, ini, opo. na-achieve ta na po ini, tabi, Councilor Chito? Parang ngunyan aldaw? Dahil pa po, mayan tabi ang mamundo Oo. VP Henry Opo. na yaong pasan. Kumbaga i-total mo iyan, bali 360. 360. So, kulang Yaong pa pasan na tabi ki kita sa kulang pa kita ki mga almost 200. 200. Alright. So, ini po ngunyan ang gari O, gusto mga 180. Mga Mga 180 na 180. halfway pa lang kita. Opo. Pero ito tabi Yes, na na-mention mo na target ng babakunahan ko niya na aldaw. Ito tabi, Councilor Chito, so naka-pre-register, naka-pre-register. As in ini po, na-inform na ini, nasinda talaga due for vaccination ko niyan pong aldaw. Tama? Sa bagay na tabing iyan na VP Henry, Opo. sa totoo lang, I have to accept na didipisilan kaming mag-upload na sa inda dahil Opo. one, dahil nag-sirimbag. Ikadua, ang master list na pigabasikan mi na pag-imbitar tabi sa mga senior citizens, unfiltered. Unfiltered dahil marumduman tatabi ang IT na Okay. lockdown. Yes. Ang 911 na lockdown. Oo. So dakula tabi ang pasalamat kang lokal na gobyerno digdiyo sa mga nagatarabang sa tuyang mga enumerators. Igo kita ki mga pig-hire na mga enumerators na supposedly Opo. mag-ikot sa mga barangay, and since may gana ki local Oo. transmission da Mm. data na yan pinaikot ta makahirap man kundi binasita yan sa 911 iyo ang inagadan tanig tabang na mag-apod digdiyo sa Iyo. mga senior citizens. Medyo nahirapan tabi kita dyan dahil Oo. ang iba tabi medyo maluya ang signal. Mm. Sa napag-isip ni tabi kang kasuugma na ang pinakamarhay na gibuhon tabi Opo. is makigulay sa paagi kang DCGB Oo. nganing makaabot kita duman sa satuyang mga senior citizens Mm. nganing maimbitaran sindang pagkakataon na tabi ni Denny Yes, Henry, yes, sa yes. dedicated tabi niyo sa mga senior citizens na pagbakuna sa aldaw na ilo. Opo, okay. Tama. Tabi ang pagkasabot ko, Councilor Chito, na anmado man sa mga nakarehistro ng ENOT. Tama. Paano po nila maaraman kung saan po sindang mall maduman ngo niya na aldaw? Ang pag-confirm mi tabi, makonta kami sa mga senior citizens na registered. Opo. Pagkatapos, i-confirm mi kung gusto sila magpabakuna. Mm. Pagkatapos, tataraman mi na tabi sila kung sa sindang mall naka-assign. Ayun. Okay. So, kung naka-assign tabi sa SM or LCC or sa titaraman mi na tabi yan antimano. Yeah. Mga senior citizens nga diretso na tabi sila duman. Yes, opo, okay. Sabi mo po kasabago, kulang pa, importante ini na maipangapudan ta sa gabos na interesadong magpabakuna. Ta kung kulang pa ini, kay puhan pong mahipnuan talaga ini, ito bagang vaccine, pigpapreserbar ini sa tama na bugtakan, di ba? And then, That's ano po right. ang gigibuhon, tabi, Councilor Chito, sa mga nagdadangog mo niya na senior citizen na dai pa nakaregister para maka-avail kang sa tuya na libre na bakuna, diyan tabi sa pinag-inambitan niya na tulong mga malls. Well, magayon ang tabing hapot yan, kasubanggi pa sana. Igwa tabi kiduwang kapitan na dakulaon tabi ang satuyang kumbaga hinahagad sa satuyang mga kapitanes. Opo, Siyempre, opo. ang nanginginutang kaya na minapuntulo sa satuya, ang sa kuyang primuhon si Kapitan Glenn Barcelona. Oho, okay. Kang dapdap, Mm. na kung saan igwa siyang ipapadara na mga senior citizen. Ayun. So iba nakarehistro na, so Mm. iba di pa nakarehistro. Okay. Sabi ko nga ning harani, sa LCC na sana, Opo. ang grupo kang dapdap tabi, ang manginginutan dyan, so dating kapitan, Mm. ang pinaka-boss chief tabi kang sa kuyang primuhon. Iyang manginginutan Oo. tabi dyan, ano? Iya po. Another barangay captain, si Kapitan Leron Cambariis, Mm. na igwada ki marulugsot ng mga senior citizens. Opo. Kaya lang ang pigahagad ngaya ka ini, problema baga tabi ang kwarta, no? Iyo. Gusto ngaya ka ini, Lunadan. pagrehistro, diretso na ngaya sindang mabakunahan. Mhm. Sabi ko, maano kita, ang gigibuhon tatabi, Sir Henry, Opo. makaag kami ng mga registration booth Okay. dyan Okay. sa bawat venue. Okay. Tanganing, so mga nakarehistro na kung saan kumpirmado na, diretso na sila duman sa laog. Mhm. Kung ito uday pa nakarehistro,
magrehistro mo na. Yes. Kung di Yes. kita makarehistro online, Opo. mas kitabi sa gamit ito ang registration form. Mm. Basta tabi na accomplish na nila tabi ito, i-endorso mi na tabi sinda pasiring duman sa laog, Oho. kaning sinda mabakunahan. Ayan. Kapaging inio tabi, Mm. nakulaon na bagay inio sa tuyang mga mga senior citizens, especially Opo. ito tabi haling sa mga rural barangays. Yes. Dumigdi na Yes. sinda, mamili sinda kung sa ina mall, Yes. makagtabi kita ki registration booth. Mm. Sayang, kaya po ang tabi ini yung 316 bakunang ini yung tabi Opo. VP Henry, maubos sa tabi ini. Yes, Kunya na yes. lang. Okay. So meaning po, Councilor, apera ka itong na-informara na na naka-register sinda, takulang pagkitang unyang more or less mga magto 200 pa o mga 180 more or less. So nagdadangog mo niya na senior citizen na dahil po naka-pre-register. Pwede man ang pagipag-coordinate sa barangay o direkta na pong maduman sa mall, tabi Councilor, as in mag-register na duman sa ibubugtak nindo na registration booth. And after kayan, tataraman sinda kung anong oras o gunya na aga o dyan na hapon sinda, matududukan po nin bakuna. Tama tabi, Councilor Chito? Tama tabi yan. Yes. Tama tabi. So, i-schedule sinda within this day. Vip- Within this day. Ang schedule ninda within Yes, this day. tabi. VP Henry. Yes, yes. Iyo tabi. Mm. Mas kitabi kung tayo mga barangay bagang arayuon man ang barangay halls, Iyo pwede po. na tabi sila magdiretso. Oho. Lalo na tabi ito sa mga digdiyo sa urban barangay Iyo. na dahil Iyo. na apudan. Oo. Na dahil man nagdadangog sa Legazpi 911, kundi nagdadangog sa DCG na kung pwede baga, naggusto nindang mabakunahan na. Iyo po. Pasiring na tabi sinda sa Yes. mga malls na niyo Yes. nabanggita. Magpalista na kung Yeah. nakarehistro na, sabihin lang sa indang ikotabi Sir Henry, VP Henry, ning COVAC number ang mga nakarehistro na. Opo. Pag binanggitabi ni dang sa indang COVAC number, maaraman ta tabi kung kasi sinda. Ikadua, may listahan tabi kita. Yeah. Kaya Yeah. itong mga registered na Yeah. nag-confirm, may listahan kita kayan. Itong dai, magparehistro na nga ni magkawasin naging COVAC number, asin mabakunahan. Importante tabi, Aha. Henry, itong COVAC number, dahil isusubmit tabi yan sa DOH. Mm. Bigahagad tabi ninda yan. Nga ning maaraman nila ang detalyes kambawang sarong tawong na nabakunahan. Oho. Hindi ko tabi pigagamit ang bakuna, Sir BP. Yeah. Yes. Donated tabi ni. So, kaya po ni account ni o bawat sarong bakuna Oho. na ginamit at tabi. Yeah, okay. Councilor, tama ba ang term ko? Correct me if I'm wrong ha, baka makakuha kita. So meaning po, itong gusto magpa-register, pwede saan kapulo na walk-in, di ba? Walk-in registrant. Tabi, Councilor Chito? Iyo tabi. Walk-in. Ang gigibuo sa tabi, Sir Henry, medyo may dikit na deviation tabi. Opo. Walk-in for registration. Mm. Bakong walk-in para sa bakuna. Opo. Dahil kung diretso tabi duman sa mga bakunahan na, like Opo. yung record sila, may hirapan, maatraso tabi sa tuyang mga doktor. Oho. Dahil ini yung mga nasa malls, imamanihar tabi niyo kang mga private doctors Yeah. na yaon tabi sa mga private hospital. Ayun. Okay. So, okay. walk-in Okay. for registration. Yeah, After okay. registration, Oho. pwede na siya i-schedule sa pagbakuna. Yes. So, Dalion man lang yan. yes. So, maluwas po dyan, in order to, para po makumpletuhan ito na 180 o 200 na senior citizen, first come, first serve, tabi, Kagawad Chito, di ba? Kung halimbawa, dahil ka man ngunyan maakomodar, may masunod pang mga schedule gayon, tabi. At least, nakaregister na po sinda. Tama Iyo po. po, Councilor Chito? At least, nakaregister na. Iyo po. Yes, yes. Oho. Iyo po, VP Henry. Opo. Ako, I'm expecting na nag-uulay kita ngunyan Mm. na duwa. Diba, sumobra pa sa 400 sa magpapalagay yan. Ika talaga. Yan ang pinakamagayo na, yan ang mga gusto kong problema, tabi, VP Henry. Yeah, oo. Na Oo. nakulon ang gusto magpabakuna. Dahil, primero for example, first 180, Opo. babakunahan ta na tabi yan. Yes, Yung mga very masunod good. tabi kaya, Very i-reserve good. ta. First priority tabi sila yes. sa masunod na pag-abot kan sa tuyang bakuna Oo. sa syudad. Okay, gabos ini first dose po, no? Pigigibo, first dose, yes. Yeah. Oo. Ini tabing pigigibo ta VP Henry. Ini bilang pagtugon baga duman sa kamaabutan kan sa tuyang alkalde na talaga ang gusto niya gabus mabakunahan. Yes, Hindi sa syudad yes, ng Legazpi. yes. In fact, Oo.
ang kamabutan ka sa tuyang alkalde, nga ni makabalik na kita sa normal, nga ni Opo. magmaray na ang negosyo. Mm. Kung sobra tabi ang mga bakuna, maski ito ang taga-ibang lugar, basta nagtatrabaho sa Legazpi City, Yeah. gusto tabi niyang bakunahan ni Mayor Mm. Noel. Opo. Okay. Okay. Nabanggit niya tabi yan. Gigibuhon ta tabi yan. Okay. Councilor Chito, saro na lang ha, tatod, gari, tatod, babalikan ta kang 7:30 pagkatapos kanyo, tadakulo na hapot digdi, pero last, ining sarong hapot kang texter ta, may sarong 92 years old tabi na nakahigda na lang, gari bed, sorry sa term, pero ang tamang pagkasabot ko, sabi niya, upo at higa na lang po ang galaw niya. Meaning, dahil madidipisilan ining madara sa mga vaccination sites, di ba? Ikaw po kita kigari programa para sa mga, sorry po sa term ha, duman sa texter ta na kami binyato, taga Bicol University. So garo bedridden baga, dahil na siya masyadong nagkakahiro. So medyo madidipisilan nining i-transport. May plano po kita kainin na gari magkaigwa kigari ngaya, ano apod kaan, gari house to house, something. Hindi ko aram ko ang term na, aram kang pigigibo po sa Manila, Councilor Chito. Iyo tabi VP Henry, arap tabi din do. Ini siguro de paaram kang gabo. Sa tuyang alkalde, si Mayor Noel, proactive tabi yan. Napag-discuss niya tabi yan, na iyan ang mga araw kayo ng mga bedridden, na kaipuhan, house to house talaga ang pagbakuna. Nagkay pa tabi kami kayan, VP Henry. Ayun, very good. Kayan, ang pagluwas tabi kayan, ang tig-ano tabaga tabi dyan, VP Henry. Kaipuhan, daita na compromise ang bakuna. Correct. Kaya ang dalagan tabi kang sa tuyang ambulansya o whatever na sakyan. Kung sisiman tabi yan, diretso ang duman. Yeah. Ano yan, nganing compromise ang bakuna, isa tao tatabi sa mga bedridden. Iyo tabi, I'd like to assure you, publicly, iyan tabi ang tataramong ka sa tuyang alkalde na maski mga bedridden tabi, duduman ng tayan harong-harong, nganing matawan ng bakuna, kung gusto ito magpabakuna tabi. Okay. Sige tabi, Councilor Chito. Just to summarize, so mga nagdadangog mo niya na senior citizen na nakarehistro na, priority sinda para sa pagpapabaksin mo niyan. Tanong mo na naman sinda information. So dahil pa po, pwedeng mag-book in, pero maparehistro mo na rin sa tulong malls na ini, SM, City, LCC, and Pacific Mall, walk-in registration. Pag na panuan ito na 180 or 200 na target ang babakunahan, pinasinda pwedeng i-reschedule sa masunod na mga aldaw, pero at least nakaregister na po sinda. Tangani po na klarado sa inda. And then, maghalat lang po kung anong oras i-schedule mo niya na aldaw. Tayo ni po tabi, Councilor, personal na maparegister, dahil siya pwedeng maggamit, magsugo, tama? Personal ang pagparehistro? Iyo tabi, ang importante tabi dyan, required kitang mag-ibo kay toong waiver. Yes. Okay. Last question na lang po. Anong vaccine ang ibabakuna po ngunyan na aldaw sa mga senior citizen? Ang ibabakuna sa tabi ko niya, Sir Henry, AstraZeneca. Sabi kan mga doktor, the best na dahil ini para sa mga seniors. Yes. Ang AstraZeneca. In fact, kasuog mang barakunahan ta. Iko tabi ki ibang dati, ang request is Sinovac. Pag-abot naman, pinatugunan kang sa indang mga doctors, mas maray ngaya ang AstraZeneca para nga sa edad mo. Kaya, biglang AstraZeneca na lang siya. Actually po, ang Astra talaga, design diyan para sa kadaklan sa senior citizen. Kadaklan po sa senior citizen yan. Especially design po yan, sabi kang nagibo ka yan. Di ba ka po ngayang Sinovac, recently pa man sa nang na pwede sa senior citizen, di ba, Councilor Chito? Iya po. Oo, okay. May mga haputig dito. Gusto ko pa Go ahead po. Sir po. Henry. Yeah. Ini yung mga nabakunahan tabi, nganing makasabot sila. Ang side effect talagang gari masanada Gari, sabi nga ni Mr. Mar Arguillas, bibid sa bagay ni Mar. Manoy Mar. Oo. Nakamati siya gari mainit-init 2 hours. After 2 hours, back to normal siya. Back to normal. Yes. Parang okay na. And ang kaugmahan niya, so second dose sa napigalat niya, which will be on June 10. Wow, very good. Nakulaw na bagay tabi niyo. Sana tabi may ganyo sa tuya mga. Okay. Last po kagawad, nakulo na haputig di, pero baka pwede mag-request sa imo na pagtapos ka news na 7:30, mag-zoom garay tabi kita, Councilor Chito, para masimbag tayo ning hapot kan mga paraan tabay. Okay lang po sa imo? Iyo tabi VP Henry, sabi ko baga tabi sa imo, bastang si VP Henry nagapod sa tuya. Mas natutulog, tidak ko
Ika talaga. Aron kami kaan mga tugang ni Councilor Chito mag-istoryahan, talim na kami kaining magkamidbid na dawa. Okay. Alas na lang po, anong oras po ang puon ngunya na aldaw sa satuyang mall? Asa na hanggang anong oras po ang tapos? Yeah. Ang mall baga usually nagbubukas iyan 10. Pero duman tabi sa meeting, may pinaabot tabi yan ka mga malls. They will be open para sa pagbakuna iniyo at 9 o'clock. 9 o'clock. Iyan tabi, Until? iyan, opo, hanggang hapon. Oho. Hanggang hapon tabi yan, VP Henry. Opo. I suppose, siguro mga 6 p.m., pwede pa tabi yan. Yes, Mga opo. may gusto ninyo sa tuyang mga doktor. Yeah, okay. Councilor Chito, see you later po ha. After lang kang news na nakalampasan nga na kita sa oras. Pero tonton po, ining mga hapot nindo nag-text ngunyan, magdangog po kamuta, sisimbagon po ni Kagawad Chito ini, buday ba pa niya itong hapot tungkol sa vaccination, hindi po sa satuyang syudad. Thank you, Tabi. Bossing, marinaga si mo. Balikan ta katotod lang, Tabi ha. Alam mo tabi sa oportunidad. Thank you very much. Alright, thank you so much. Mga tugang Councilor Chito Baldo, focal person po sa vaccination, mga tugang kang mga sa para sa mga senior citizen sa tuya pong syudad as in sa registry para po sa COVID-19.